Tang election ahut penang an asong atum proxy voting keklem klem. Laso alam abang penang an BJP asong japo atum nelitum aphan birta nangpalilo lapen nangthanlo. So halabangso alam aputhak puthot nelitum methang APHLC polling agent aphan is the theni nelitum birta arsikjit abirta kepaleji aphansi nelitum nangtum aphan media pen kethanji aphansi nelitum nangtum aphan nangchopha ponlo. Lapen ilitum APHLC asong japo do-an labangso alam abangke nangtum arsikjit pen mathapon pen hala polling day arni kemathadun pameji, mane keton kelangdun pameji aphansi nelitum nangtum aphan through social media hoi pen kepachiniji aphansi nelitum labangso press meet ke nangchopha ponlo. Alamthe ke lapu henlo, polling day arni rat atum kadokave vangpo, amethang methang aning kedok a-party aphan latum chijok tekangpo, lapen kadokave rat atum joktang-et aphi lo pulote, aphi lason bang 100, bang 200 lason kejokje lason ahin dokok titi. Halason un ahutsi BJP atum kedamtang arni ahut hadaksi latum polling agent aphan manipulate kuripo, lapen hala kedo-an a-vote lapen ahin abangke latum aphan pajokdet titi pusi nelitum aphan birta nangpalilo. Je kosonsi manipulate kuri ma pulo tangte, kosonsi hadak latum proxy kemari ma pulo tangte, lapu henlo, nangtum arju peme non bangphutin polling agent do-an aphan, APHLC polling agent do-an aphan itum karjulong lapen kachini ateng lapu henlo. Bisar alam, bang 100 mate pak 100 abang ahin dokokpo. Anpar ke hadak abangke hala BJP a-polling agent atum abang, latum abang komane ASDC aphan, komane Congress aphan, komane independent aphan lason hangjoipo, latum abang thanpo je nangtum non adhun itum aphan nang support duntha, la non pak 100 angbong pen itum pak 20, pak 20 itum jokdet nang pupo. Aphrangsi hala akaprek a-party aphan latum convince aphrangpo. Halabangso convince det aphi lo pulo tangte aphi APHLC a-polling agent aphanta latum convince dampo. Lason titi tho. Lasi hala pak 20, pak 20 nangtum nangke-support dun mate nangkejokdun alar abangke la nelitum nangtum aphan tangka tame nangpipo pu hadak masi chat titi pu. Lasi lason pen ajok kedamtang MAC ahut tame penang an atum hadak pensi latum ali chu-en pusi nelitum aphan birta nangpale. Langdam pripri pulote bisar alam party pho dolo, party pho angbong pen polling agent bang pho dolo, bang pho angbong pen jongsi inut pen pak 20, pak 20 pulote pak 100 lo. Anuttin ta lake ali kehoman pu pu halabangso alam thanlo pulote, langdam pripri lo pulo tangte mathadun meme, o ahok lo pu meme. Athema APHLC atum ta pak 20 longdunpo ke. Halabang ta pak 20, pak 20 vetpo apot. Lasi lake homanpo apot thangthi pu mathapo, hadak chidondunde titi itum a-polling agent atum ta. Lasi lason abangke chokchelo. Athema lasonsi chidondundetlo pulo tangte hala Congress, BJP, Congress, ASDC mate hala independent aphan ka-convince abangke hadak ke tangka si kipi. Po latum kejok ahut abangke hala BJP aphansi latum abang jokdet. Jokdetlo pulote inut pak 20 pulote latum party thom anjong si latum namdetlo pulote pak 20, pak 20, pak 20 pulote pak 50 abangke latum BJP aphansi latum thengdet. Lapen amethang BJP mate hadak pak 20 thengpo, ultimately abangke BJP abangke pak 70 latum longlokpo. Anke APHLC atum mathapo, o anuttin homanlo bon, pu latum abangke jokdam thupo, pak 20 si APHLC party ke longchotpo. Lapuson si nangplang pusi kedamtang ahut ke kecheplang pusi nelitum birta long. Lapen BJP amatsi lake nangthan nelitum aphan, nelitum aphan support BJP atum aphansi, amatsi. Lasi labangso, lapuson nangdokoklo pulote abangphutin polling agent atum abang kacheridun nangji abang lahelo. Lason jongsi nang convince angdeng do pulote nangtum kroidundedet nangji, lapen kadokave rat jok-et aphi lo pulote nanglitum aphi kethengthulang pu abangke nangtum chidondundedet nangji. La chidondundetlo pulote lake itum ke hadak amatsi methang a-vote abangke mate BJP aphan a-vote abangke kepe-ongdun asonsi nangplangdetpo lake. Lapen hala polling agent aphan sitame la APHLC asong japo atum CC committee mentanglok kadokave a-polling atum ta langdun peme nangji. La kadokave rat lang-et aphi lo pulote itum kadokave itum tame, leader atum ke hadak lapu adung pen lapu arjapdun long, langdun long. Lasi polling jok-et aphi lo pulote, thap-et aphi lo pulote ahin le do sitame nangnelo lake, dak male packing non pusi itum pudun phit nangji lake. Lalo pulote itum haladak last minute ahut, ma komane asong itum manipulate akam keklemji abangke itum khangdun unpo. Lasi arsik jitlo, la polling agent do-an aphan, lapen ke APHLC workers do-an aphan, labangso alam arsik jit binong lo. Lasi arsik jit alam nelitum aphan birta abang nangthan pame amatsi nelitum ta alam ta ahok lo, lason ke itum angbong si lake kephodun tang atum dolo. Kemanghudun pen jok lason phone kephodun tang atum dolo lapen itum amonit aphan poisa ka-offer lason dolo. Jongsi mo approve ahakhi nangji pulote nelitum paklang the. Labangso alam ke. Lasi nanglitum la kadokave la rat atum jok-et aphi lo pulote ajat le ilitum aphan nangthan pusitame itum abang kroidunde thip nangji. Kali pulote itum a-vote abangke nahokdundetpo. Lalo number 1 abangke. Lasi anke number 2 abangke lahelo, non ilitum tarik 23. Nelitum APHLC mega rally doji. Labangso mega rally along kadokave Karbi Anglong arat do-an nangchetongdun pekji aphansi nelitum ahin pen social media ahoi pen puthot nangchunri pon thuli thotlo. Adim abangke dak Diphu Govt Boys Field along. Lasi don marli atum, non adihu election ke lake angdung kiti election apotsi itum aron abangke kechepahai pameji aphan itum ning isi, ning isi kedo pen, kevang pen, non 23 arni labangso mega rally ke ke-ongdung arat itum kechepaklangji aphan, Karbi Anglong arat lapen ke kadokave Assam along sitame itum armu aphai abangke itum kechepaklangdunji aphan akenangsot binong lo. Central Committee pensi labangso mega rally kethek ponlo. Lasi atok ano kedo Karbi do-an sitame, sai suri le do sitame, nangtum halabangso arni nangchetongdun vekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan chunri pon pedik kremlo. Athema ilitum jongsi labangso aron hai nangji pulo tangte, ilitum armu kechepaklang abang akenangsot lo. Lasi constituency 26 lapen ke Dima Hasao arat aphan tame nangchunri ponlo. Nanglitum halabangso arni ke jat asai le do sita nangchetongdun vekji aphansi nangchunrilo. Ilitum pi aphansi chetongdun nangkok ma pulote, atheke lahelo itum akemang hemprek kepelong vekji aphan, itum adet longri kecheraikom vekji aphan, non adihu labangso election abang itum chepahai vek nangji. Lasi 23 labangso chiklo nanglitum nangchetongdun vekji aphansi nelitum ahin pen, ning aklong pen nangchopha ponlo. Lasi nanglitum do-an tame chis non pen stick koi aphansi chunrilo. Lapen ako keningje thuni ason alam dothulang, kedamtang arni Langhin along BJP atum amei dolo. Langhin along bodi, la le CM le lam keningje la le koson lagi puha. Ne jongsi non thu Amarsing Tisso haihe pulo tangte CM atum chi-o bubi. Langhin along bo. Kalang. Langhin along nang di. Langhin